Kardom Edison Sondro to the Constitution of India and Autonomous State Penangwe Inding Paro Priya Trokebra Troxilo 467 episode the Penangwe the Totan Chopamondo by Penedis a Pransila Nidungani Banke Akahai Sarjai Kathar retired IS officer Nalpan Kevan Honka take 1%. Adun to the Tulan Akahai depend on P Nangli APHLC long office secretary law Nalpan take 1%. Rasi Penangwe Nilitum Kachithan pon Tulet Logical Hemlo Kayalam Lasi tribe Walam Tebensi Chitan Bonji Ilitum Karbi Alam Tepenabangke Kipla pon Red Abidama Sung Group Tribe Utaisi Kegu Pusi Unakok Unamake Itu mana yang kalau katum Penabangke Pupla pon Red Toko masih asap sojoki Tribe pena bimuncul bangke hort Lokidi Keceng silo Nasila sobensi Bangcet polisi itu dah mangke Penangwe Kacethan Bonji bangke tribe abang so kaceplang keceng si stage of development wa putaksi nengwe Kacethan Bonpo nasi aprangsi dari sa pangsi aport pon abang so hey made itu tribe kaceplang tribe pena pilote ko pilo itu hemucot kiplang tu pon so putaksi negi aprangsi non sa pangsi Kacethan Bonpo Cardom Nelitum APHLC pe non talk show hot la khe alam kaning jebret athike la ta chini nai arni sihata ningjelo la pen aku je than thu na la bang school college along ta subject isivet ta che than le thot ti tian si student lo na ninge do non ge tu student ta kali thulo akesar tung lo ninge che pita kisum tua tum an la posi akesar dan tu lo barisu tadu la posi abatai je thanan ko pirthe ilitum jat akam le claim yu buseta de jat akhe phanle development akam kape meji ke raiji ko akam le ilitum claim ji buseta akhe bang sini pe mena la ko mara khe la ko pilo la ala so akhe tum ko pilo la so munit tum kia via khelo la bang chini pe mina la non e tum karbi hello ulagi jut kok ya kam gali athema karbi de le tum da ge do gali kar itu mason thak naga narata do ulang akape khasi mizo ta do ulang na padha bongali bihari bamun ta do ulang la pot itum la si karbi ta kopia khelo la ta aku chini thuna la la son taksi la parta ilitum matha ilitum chini nagi ba chini lo ilitum LP school ka porhe hot ba ME school ka porhe hot ilitum bhan geography nang than lo geography nang than lo neliga Assamese pensi ka porhe do no po an ke geography nang than lo a primary class 4 hot ilitum geography ka porhe long cheng bhugol ka porhe long cheng Master bang itu mana than ke geografi di kopilo lake bhu mane prithvi gul mane guronia yana itu mana than cheng le bhugol alam le bhu mane prithvi gul mane guronia la si bhugol pu la bhugol pirthi ke bonglong chen la salam chini det ansi akapre kalam na than la salam chini det ansi Assam alam nangathan, India alam nangathan, Inglong alam nangathan, Langroy alam nangathan, la PNC. Google har long tamo, igneous rock tamo, sedimentary rock tamo, Nile Langroy tamo, Brahmaputra Langroy tamo, Kueho alam la PNC. La si Bhugul alam charli ji pulote alam the bhugul buge pilo la chini dena geography alam charli ji pulote geography buge pilo la chini dena la song that taxi non itum tribal atom phan tribe atom phan jong si tum akim me claiming tum karbi atom phan kuki atom phan mar atom phan dimasa atom phan khasi garo atom phan itum rai in tum la pen pejok ing tum pulote amuni da panwang chini der na lang ko pia tum lo la yo la si nili tum
APHLC pen talk show long la kaya lam ako che than le thot. La si dak pulo, tribe is a stage of development of all human races and sub-races. Munit akhai atum kedo anta ahut isi ke tribe le. Jat akhai kedon pirthet ak kedo an amunit akhai ta ahut isi ke tribe le. Ta la pu pudang le te chini nang po tribe pu ken te munit akhai amen gali. Non da ke litu ke nang the tribal bo puji. Allah hala ta he is a tribal puji. I am a tribal puji. Lagi I am a tribal puke a Ingraji o mata chok selo lagi. Athema tribal puke adjective pinake. Lasi I am a tribal puke pun elo. Ne inut a tribal lo puke pun elo. Ne inut akarbi lo puke pun ji. Sedang ni inut a tribal lo puke pun e. Non itum jong si I belong to a tribe puke pun ji English pen. Ne inut a isi a tribe amunit lo po abang eli pu unji. Seta ne inut a tribal lo pu e ba ne inut a tribe lo pu ta pu e. Lai lo. Athe ange la chini nang po. Ante jong si tribe pu ke munit a kai kali pu lo tang te. Ante kaddo ka be pir ke to anta ahut si ke tribe sai se lo pu lo tang te. Ante non ke tribe kali det ke pia pot lo la si dak kitab lo anthropology a kitab lo tok lo. Tribe ke lake isi a stage, isi akam hedi dondon akam son. Isi akam chonana. Apran tribe apran ke horde lo, horde that pen after isi akam na rutu chot lo lake tribe lo. Ang non ante itung tribe along dover tamejima alam thewang la helo. Ang labang kapre le tingki thon nang non ne lila am sining ye chot lo lada ke pula helo. All races and sub-races in the world must pass through the stage of being a tribe. The Americans, British, Russians, Arabians, Chinese, Japanese, Tamils, Brahmins, Yadavs, Ahoms, all were tribes at one stage before. Even now, there are many tribes all over the world. Kalau bangun na tuman ka tribe lo, la si hala kitab lo, anthropology a kitab lo, Brahmin tribe hada kato. Brahmin na tribe hada tribe lo hala tuman. Tau, lain lah ni. Tau sara kiro bipar pilo la si kitchen si muni tum la tribe ke Asia development bukan kedi, Asia stage. La tribe pen jong si mo papran tumucot pulo kan te. Labang ke mo akapre isi do thuli pulaka. Do thuli po. Develop chat ching thu chat pulatang te. Kopi ne do thuli pulaka. Ala sub nation. Sub nation nang man po non ala dung thua la so pe sak thang lo da kan dok do. Tribe pen kap jet lo te sub nation lo man po. Ang sub nation pen kap tu jet lo te nation lo man po. Ya, lai li ya. Ang nation dat lo te ke UNO. Dukok lo ke lasi United Nations Nations atum an ada kasi tong thai wa ko do tukok lo ke nation puge isia det phale pudam chot ka li la ke amunit a phano masi nation puge pula ko ye tak sara kero bipar pilo klar dapen pachini pon thai ka pot la sili tum thana link sita non kopia posili tum akhai pan ili tum kai kita chima thawe na ko ke claim link ke tamaling la pen ili tum akhai kwang si paprang no ma la pen kit he kre aphai ko kwang si tum a percentage aphai kwang si dodum no ma kai ta ili tum la hai cherok tok budunai ka chichini pa ka li pulotan te ili tum a phin chu ro pir the ke akhai tim ta Amerika masih cilang celur, non ini tumta tribe tumta Amerika, mati lada kapre tribe sundo kan yang long ta, la ini tum kaya kan lo, ini tum 6 kilo lo bangso arom ke, ini tum masih nang panong kilo, ini tum masih government of India kan kami nang kilo, lasi ini tum tribe tum sila dake cilang cok nangku, non ada ke ini tum kacicini, dia pernah jauh
ilitum ajak konta kipi kici pasi cipi le lahan tum ke chok chidam ke lasinon dam tu ke po puthot akai depend rong pi long sin dam tu po lasinon kaci cini ne idi itum tribes buke ilitum ong dung tum ke cini ne lapen cini tu dia sita ko pusong si ilitum epeng ke dojima halabang da ilitum pali dam ke tidak lasi la pusong tribes angbong ilitum ning isi ke do tekia pa ko pi puji nang him pe Joro lah ni kanong karjo apa la non ilitum akapre kan det long mampurang de lo ta India long lo tante India long ke no nama akai ke om pi ke ares kapre ke tumse om munaka the cement area na res tumse da ka bangke hala tumse rulers asam se jemande ladi hala tumse rulers jemande posi hala tumke amithang res bangke chichini lo hala tumke area side lo area na res lo chichini amat hala tum apian isi aning out kemimi tado aning son ili tum hana bangke la solam nang tumke Mongolian race lo la sinang tum anda jinho nanji ni tum ben nang tum race kapek lo kubang nang pasini ni setelah tum ame thangke la solam se thango kai ke aju ada ta la tum bang la solam mang se tham asomar bi hek pen alam ke charli pen da la solam mang tham amasi hala tembangke la amithang akai busi kunan kok lagi ilitum asamis kan kunam te ajak nonson itum cek ta ko pia cek lo inghin ajak lo kai pho jat lo buluka jat lo hem cek ta jat lo pi la si hala area mantumbang dak in India long ke aprang hala tum dak India sokali area tum niliga chini tam panma ke tam hala tum ha Iran Iraq nak si gitu hala tum hala puta non la puang jap kali hada ka dolan hala dak kido ke hala tum dharmo bang non bang ke Islam dharmo hala tum ke setelah tum bang dak Indas Valley nan rang bom lo, Indas alang roy, Hindu alang roy nan rang bom lo, lada aprang India long kido Hindu akai tum, dharmo bang ke hala area na tum bang hijack that, hatum cerai pi that amat modified through lo, lar jam lo masih hala tum area na tum amithang dharmo puji pincong del, amat non that India bang ke halap tum sila dak ke do barim India so tum phan anta kupul ma ki pupo la pon la convert pon la omasi alang tum akhai lo che par lo pon la ke non la puli tum Assam na thu North East na thu bang ke do Mongolia na tum si ke om la Mongolian tum bang ke halap tum pen ching bar do no pro tang te akhai bang jum he aposi hala tumili tumhan nang tham the nang tumke Mongolian la pe ni tumke Aryan pu la tum nang tham the pe jo dharmo men pen ili tumhan bangke nang pamang hu ponsi hala tum dharmo ateng si ili tumta isiga lo pu chi tin dun ko itum bangke la su ka chi tin dun ko ajoi ni hala tum pen itum che prek pu itum non anda che plak he khere che plak he ji kali apiong mang huang lo itu mangge aprang ge itu makai itu mangge lo Charlie literacy red mangge zoom pick pul hadi sanon mang api asap ke nang barlo Charlie hinta nang dolo uai pisita la Charlie nang ke do huda ana bang ta itu mangge ekai mangge chiteni thuong lasi ekai bang ka chiteni ku people ma pulo tante hula bang area na res atuma dharmo pen itu Mongolian race atuma dharmo laso itum chiplak don thekhere chimang chichini dun dele ama bang kupi manang ke khan hala si itum bang kroy dun lo sita ituma dharmo kupi ma bang hala tunan kroy dun thela da
lahero itu khai ke sini nelam non ada ke sini di nakar juga tung nel hello mopen check sita mi tum ake kategori do pick kaprek qualities do sita ili tum non ka chini nai bang ke tribe polotang te karbi ta hai kuki ta hai dimasa ta hai bodo ta hai tiwa ta hai di kuki ta hai khasi ta hai ladak sita mi isi tribe do lage tribe adu se dulu langsung na kasi check tami arthem tami ingin tami tereng tami muluka tami di check tami langsung check so tami lasi si check kategori long se dulu lasi itu inglong asojong si epengoji pulotang te hala history apur himo abang angkur punat presiden plama hala bai tum cini non tribe angbong hey soang bong ini tum kupi posi epengo nai pulotang te hala nang plan ngi pi si ber a foundation ke di kikin kera kada nang plan ke si ber lo laso ini tuh nanti plan nanti mate hala foundation angkur alam ini tuh cini dah lopote ladang orang itu cing kontek kucing non tangke texture kupile kitab nong ketok kalau son hello tribe atum non karbi punon di masa punon barengma tuh musitame ba bukti tuh musitame tribe pulote kaprek uya si cemat hak bayi tuh karbi tuh hello lah si karbian coci put atap prek asong si itu cemat hak isi confine jadi aris cini ni dia aris po bang cini ni lah hello bukan cini ni dah lah hello itu non itu ili tum karbi itu dah lela ka cemat hak kali non ili tum dah cemat halo itu ngai karbi lo khai lo laben itu isi ane shono puto cemat hak dam lo sida itu dah langsung se cemat halo pula kuki langsung lo cemat hak lapen mar kan langsung lo cemat hak kaprek itu ke wah di pula langsung se cemat hak teman kaprek itu ntar dolang pulo tante langsung lo Mongolians tribe tuman ke cemat hak itu kadu ka ke ares bang ke isi lo laso akamat ha bang ke ili tum bang ke andeng ka cepali damji phan laso an step ka lu thekji phan bang ke kala ini aki sungkrung dolan to sini matha dam dolan la se lada itum thi hek pe tum chini dam nai de se example lo non itum ili tum ehem le alhi bang posida ba dampi dam pro le tum che tong lo posida itum ka che pachini do non son for example li literal san lo teron dan ne koso aro dan ne ni hala ipisar to ma koso konat koso ne sarpu aro ne kui itum teron tum ta rong hang solo ne mane ching thong solo ne pu ka chingir dam dui hala chilir bom pom ke la pu pen si ke bang la pu pen si la so aro le la polo ta hedi hala la sa bang ke itum chiko de la son thak itum non kaprek atrai ke tum ben tame jethan chimung lo polo tante itum epeng ko thek la hello itu nala aris atum hedi aris isia aris pulote arj bang la physical appearance abang hedi physical appearance abang la bang isia ke prek job do dikai ta la sinon itu Mongolian akhe anke isi ke prek job ke dulu abang pipalo la pen anu kan bang ke puan eng chim o tagali ba puan kadong club an tagali anu kan bang ta hala negro to masono bang gali anu kan bang di eli to bang akan chim da do anu ta la pen ichi thoke dinglen itu Mongolian to bang ke je thok thi he kali la eking bang ko te thi hoi la eking la imilumbong pen ha eking ko anu man ki ding mi lumbong pen pui pun na tua ta che homa na sona rong neli amatan neli po an chini dun de se la sona na la physical difference do non itu Mongolian akai an pulate rengma naga tum karbialam nang ninje dun baret pon ge hala rengma pu chini nele itu jadi di karbi pusitin kogi la behla naga tum ta hut isi no da naga do ka ta karbialam nang ninje dun reti hala wang anggami da anggami pu mata te ge jokta karbi pusitin kogi ti men la son athema ejunke Mongolian race pinak la kadi race abang isi vet tribe si ke prek chot la playa tribe ke prek la seta race abang isi vet la so Allah ne di non ili pudam nang popo aja tuma thaji mene
lagi PC itu la solam ning jebaret lo wahdi seta ilitum India a history Indian history nang li middle age middle medieval period Indian history porhelo te theklong po India asota ahud isi latung kopi akhei loma kopi a race loma chichini ne lamat si Aurobindo Ghosh Rajaram Mohan Roy lapen inut Marshall bahala ke Ingraji munit lagi Marshall tu halatung hai hui si nang tum ke Arian akhei munang pu lasi Arian akhei pu nang pulo lapen latum ciri luan ke koson lo ho pu ciri lo ahok lo wa masi halatum da ninga cepet ke dia pan halatum akhei an kecilang pet ke dia pan ko pumayong de ho Arjo Somas ku silam den Arjo Somas Arian Homas pule Arian Homas mane Arian Society pule Arian Society pu a society masih form den lo tu Bengal se form ke la tu ke la Rajaram Mohan Roy tum lo le ke claim ke Mongolia tu kacini Mongolia tu kacini dam ke prap nei a cheplang a ke la dakhel hala Marshall pupine ni Germany sor lapen England sor mane dia tu research nangawang la tu me research lo tuklo la puyo Sanskrit alam tuklo ko ano ma kapar nuk tek angit tuklo la tu amasi teklong lo ahok lo la tu area na ke pulo la si Arjo Somas ko na bi la Arjo Somas ko nang bi lo Prarthana Somas kutanang bilo, Bem Brahmo Somas kutanang bilo. Lai hui si bidet api, amithan akhei si chini det api si latum independent nangji pugah India. Kalimalang di independent nangi puha. India sukahan lai hui si chini det api. Amithan akhei kopi ma pu si chini det api. Lasi niliki pudamia tinggal puhelo. Itum karbia tumta ba Kuki naga tum ansetan di masa tum ansetan itum emithan akhei cicini det ansi itum jelang petpen itum ta hodeho indiang bong itum ta along the jotpen ke dun thegi aphan itum bor inang ho itum pudun thegi negama tha ke lai le itum autonomous state setan nangi pen autonomous state long lok rote along the jot bang nang par idun meme anson itu claim nang pincong nang pulasi itu mata tegi pusi neli mata lasi ala dake tribe pulote lake isi tribe lapen tribal ko hui ke lake adjective mane physical kali lake equality lasi equality apot lake tribe kopiat tribe man kopiat tribe se kopia akhei amunit roma pugachini ji ke lake deoxyribonucleic acid deoxyribo ribo pulane puji deoxyribonucleic acid DNA pensi lage chini ji lage DNA alam lage itum kaching ki alam pen kali itum appear ri kaching thang pen apot kali labang ke ok a v pen abang si chini lagi a tribe kopia kei lo ma pugi lapen non la hello approve isi a evidence di munit le non for example non modern hot banke crime ki claim di kene no ke claim tum afai bat piklo lapen kipati la sonson na dolo la silaso pitilo la pidame postmortem buji postmortem nampo hala daksi check di muni la tompan hai check pola somnit binong wek kalima kalang ngapuke hala DNA hai a o lapen avi lapen ajak tumge pithi lopo ningkani thom api si kilong namda pibu po hai hala son la somnit ke pan thegja pange achu dame are pi dame are chimi dame achu ge thuthe de long le long ge thuthe I books da ningkan paroi si ta ke thuthe lasi
mo pen pulo DNA di deoxyribonucleic acid laso pensi pangthek ko je lake laso muni tu lake doktor tum se chini ji lake expert tum se chini ji lasi non ili tum ta ha ipisa mo pen pulo tribes pen aku thetum mo chalo te sub nation lo la pen itum race kopi race lo munil akhe tum li bag do bodi li do race ke hak do ko so long se kopi akhe tum si la long ke do ma non ili tum ke mongolian pulo mongolian akhe la ili tum kopi pisi ke par roma la chini et lo pulo tam de ili tum mana kera ta lo ni ching hon thek chi ke tu ya je dam pen pulo ke di DNA pen de prek jagi ili tum mongolian pulo tam de itum hala alien tum pen ahi ke tum chingbar be de chingbar be la hala ilo itum ke pang thek dam ta si ili tum angkur alam non unity do nei bu om dong tum ke sarlang ko lo ba e methang la hang nu no seta ili tum hala ke than ka chim mu ho jong si ili tum angkur alam pakla na ke pulo de du ne de chikin di ta si tum chan pe nei to sar pana kro pilon non ku thot di dipen rong pilong sedang tupo non ili tum karbiang lo konteks itu nang na non owe kimi punang ko ili tum owe kimi tum bang ka chingrumi phan ke ni hang pilu seta laso ka chingrum malong bang kosong ka chingrum lo ba isia bang ke pacho bai thu ong ma hala leader tum ma akalile ja pon thu ong ma non ma ke ni gi bitum si do ko ni choklim kali da posi lasi non owe kimi tum ili tum kelang cari tu na ye bang ke ili tum kosong men si ke choklim abang phulo la ke ja pon ba kosong men si ili tum Emprega farman punon, ili tum di autonomous state farman punon, non sexual punon, kaca song. Nasi non modal nakai hoda bangke ili tum evidence. Haki sabul itu makin nangsok. Nang court kami sudah nang hadap nang dak jomele polis nangar bunang teng sudah. Nang polis tum angno statement dipikir ke court atau menang deng deh. Nasi evidence itu lang ko nak produce po. Lason nak kasi ili tum non owe kimi tum aron atang kanca lapen ahok pet atau war itu kidam teji pan upana kenan so joro lo na kan la jasemet ili tum ke demokrasi aron pensi ili tum India la demokrasi adet la si jasemet itum la dagung si kereng dunji polo tante la ke itum kenan so binong lo ये परमा बोलते इतुम डेट के चेचारी जी खान के मेजॉरिटी के केनान सट के दी इमिठान डेट लोंगे ऐसे इतुम जो से मेजॉरिटी काली बोलो तंते इतुम इमिठान के चेचारी जी अजक कोंग के आवेदेत को ऐसे नॉन इतुम मलोंग लसोबान आवे बोम लो इतुम मलोंग बा कोबी पोसी आवेदेत लो मा बोलो तंते ला मेजॉरिटी आला मांग जी को इतुम के politics ke tek kache krom buku hedi non ili tum yang sa hok lam than te nang putot po nang nek choi po itu me PHLC posi itu mal phanangi putot olam abang gali o manne le ahok lam than sita coba de pino la lo man muni di duta we sita kamin je ke ahok lam pote la phani nek choi de po la phan putot de po hala banta discourage de po ke thanji banta la so posi hasita hala lapan kak nek coy lapan ki puton ale bang kala ku adet bang awe bom no sita lapen ajha atum no son dolo amuni na bang ke cobai cokai o non ladak rat thenu pini mesen alam nan ninje po sita morning ang sam lapan dak rat long sen damji lo tan kala pu ke klem damji ke kaparlin sita la somuni long tangka mahado muni tumhan ahu dak pen hor op pichun ahu dak pen bang mani so der hot har posuri si pidun pulotante halapan bang ahok tin cukup po halapan putot ta hai helo mane ke chok chele claim chu oi phas tame pu akta hai helet po laso akarektar bang iri tumalong ke jumput pinalo laso porsi anke laso kache plan lo advantage ke long bang ke ale ke long bang ke
antam na munit tumsi alle bangke nang long dun bom lo Kay ka pre. ha khai ka pre tum hala tum ke la son che plang om yong lo itu mang bom che ton te om yong lo hala tum bangke non nang li ta inu tribe om munit lo ne ta inu hills tribe om munit lo ili tum yong che ton te lo lo tan te hala ka pre tribe kali antam ke bang munit tum bangke ladang bom nang che job dun si alle bangke nang chen nun po la pen hala tum alle ke dulu lo kan te ban sin tang po ban kan tang lo pote automatically la ke dak demokrasi der long bangke ha tum si aja kong bangke nang cherai po la so si non dak nang che plan la si non ili tum mo pen nang li nang karju ko son lo ko pilo te a solution ke pulong ti la solution ke isi be la so munit itum hanang ke jabang a karakter bang itu inquiry nang gibo ate laphan hedi hala nang ke khan kap alam ahok ma ahok hema la katar lintun bang ke akenan so la somuni da background ku pipen sike bang mala ba katar likenan so non son itum phat la somuni ke munit pachi pi lo sila la pen bang phan ke theng ke chok pen cheng lok ini extortion kaduk kawe anta claim lah amunit lo amat penap dikit lah somuni bang hari deh ngong tangka maha dulu amat politik kela long tanang sundun lo amat lapan yung si itu hula komane third party atum ajak kong pen lapan si pahai deh itu tala daksi kamang hudut pahai deh lo tante lah somuni itu man ber pan hang ta kemi bang claim munit deh ji la jota kali itu mau panang pahe no turong ji la son si karbian lo lo la pen asam lo ta ceplang bom la hello ini nang to kero pilo non sarfan arju po bijudia po la sinon tribe satu thak bangke ningwe la pon sekan ton lo pina ningwe ko chitong tu post dami ningwe la bang so tok so bijudia prang non a konteks itu lang maman non ilitum ovekimi puna ko non ovekimi polam te kopi bose kenang son ma pro tante youth is the future of tomorrow de itum chetan bom no ovekimi tum non risoi jan ke pina aphan kar jabe tum sai silu non ake sa tum ke krimom no podam bom no nang uni bom no tame non jong si tum ovekimi tum tame a hok pet acha tai no tum dodum thek the lang dum thek monthi dum thek pote ilitum kaya bangke tum kanting son si aloti si tum dam ngi nasi tum kamat thak par si tum akenang so non nili sarpan iba tanang tum mang na hello non itum furki mule la kang tum thelong ji mesen amang pu a der long asongja pu asongja pi puro tante kaita longri long pat farman rai converge nang dite a principe desitame chewe sida non karjan long long mangal song kalida ki the ki din ki ja tum kopine government pen kache dansi kopine ki van lo puitum heglong le non heglong lo gadi ile tum kinam tang MOS long lai tum heglong lo long recap ki open for all non nang tum 6 schedule 5th amendment long 5th edition long antum nam lo pot te ada heglong po court sa puta long recap ai ipi do non 5th edition hong phokang chap 6 schedule abang so latest ang tum nam lo te da heglong po non long recap farman ora bulo langsung tak kasi non along long li tame ke jorang selu la pulo tame lage raga farman ke lage songja tum si jakong wanan ko matadi non la bangke langsung kali delo dak ke dotang posiki jor kan hula ka hala hem pu do vek along le atuma bangke non for example neli metang moski a constituency lo borjam long tame solar 18,000 bighas bangke solar panjit pidat posi jortet anke non kar ju thulong bangke compensation a pipi ong do pa engala tum bangke pota ave punikang ko an pe ni ala compensation na pipi po bang ke jor poisa la tum pan bak pipi de la hok binong de jor ke jor lo poisa ta ja dum en lo amar hala ahem thu binong do manga poisa pipi de jor pi de ke jor pi de la compensation ya binong ke jor la ke kalan la se lada si nangar ju pondo nili panda me hada arara tum non la tum klembom la si kes pingunte kosono khang un langma arada
na solam ke sini lipan nangkar jula pen sar pandame arju tha posi patu be ni lipan nangkar jula so kutha paklar tha là tu case piun nó tên là cái thụt bạc nó để cho gì sẽ ta akama bang itung cái agyan kom để tập dem aja trong này cho agyan punang kok là agyan cái kom punang kok là mà sẽ là cái bay này tung poisa cái long của lệ compensation cái long của lệ của pisina nang patik dar dun tu lama puyo compensation poisa cái long của lệ puyo là sẽ là debt abang ke dam boleh ko bang cicini ni debt leh la to bang ke la bui la si alam bang ke la ke tur pak no te la ke klem un lo tur ade ma la ke karbiatum aron ating pen naga tum aron ating pen la ke patta ke long tang se si lo prang pen la be alang litum la dak cirai pi debt lo te kun na se alang litum ke dam ni la tu ke là ki duk apa ki duk le po che plan ni la to ke to la si non sa pen na me paklar lo la si halada ke khang je phan bang ke non ta apor la jong si lam hoi tum pinam te kulo tante high court itum jong si pecheng am te kulo tante ili tum apor la la si peleng we a talk show 400 neli lai son bang ningjing tung de to mane hala karpi galie tum nang lang dun ke mati ya ding la sini lai sia bangge la tribe det lo te sub nation lo ding manji sub nation nation ko kala ke na a nation does not necessarily mean a separate politically independent country. There are politically independent nations and there are non-political sociological nations based on anthropological and racial considerations. Political pen adet upon the nation to pali. Independent muni akai upon the nation to pude. Lasi hala munit tumke tribe pulate non itum si tribe punang tribal pu chipu hala bang akai tu tribe pulate itum han ing day ualam lagi itum han mane aman ka ve alam pinak lagi aman ka ve itum aman ka ve si ke krong dun bom le la si neli tribe puda tribal bu neli pu peda titi amen athema lagi adjective pinak pol la si ako the indigenous Indian Mongolian people do not require another independence because we are already politically independent. We only need to be a sub-nation like those of the Bengalis, Gujaratis, Tamils, etc. Bengali tunge nation adlo. Gujarati tunga nation adlo. Tamil itu nation adlo, non Tamil lo penhala Telugu itu nation adlo, Marathi itu nation adlo, non itu hala tu mason a nation si itu meja plan nani lapu ya. Nasi, but sociologically and anthropologically, many of the Mongolian people in Northeast India have not been able to cross over the stage of tribalism totally and reach the stage of a sub-nation. Itu ke tribal port abang tribal stage abang itu ke parkrat unelang itu ake ong itu ke tribal bukan cipu intum pik lah lapen halaki unie dengan kecipu kang tum car kali akapret a tribe along kacelang dunji intum te pik lang Atiba celang det no te tribal kali dia po sub nation ceplang det poke. Ing tujuh muncot poke. Hala salam itum cini nela. We are to become in sub nation. We are to become a sub nation sociologically and anthropologically, not politically. Itu political anatulia mata dam nang yeli. Political benle itu sub nation je ceplang nang kali. Itu sociological pensi, itu anthropological pensi, itu sub nation ceplang nangi.
for growing into a subnation on the basis of sociological and anthropological sciences, it is necessary for different groups of indigenous Mongolian people in Northeast India to form a forum and a platform for social, cultural, and emotional unity and integration. The adversaries of the indigenous Indian Mongolian people are apprehensive of the possible unity of all the indigenous Indian Mongolian people. Therefore, the agent provocateurs frequently instigate clashes among the indigenous Indian Mongolian people on this region and keep them divided. Mo alam ni rompi samho ki pu alam lo. Hala akhai kapre binong atu Indiang bong akhai kapre binong atu ke itum la Mongolian akhai itum celang pet lote ing tang de ji pu chini de si itum hana pang tang long le de dia phan si tribe bang bong ilitum phano pachu bohong ba de ti nai le an ben election hutal latum nang pa celang pet long le de ti la pu hala akhai kapre katum itum phanang ge dong sit long bom ya phan là một rong pia sang một là nghĩa là bên này kitab long ta cái tộc được. Top pinning accord of opposite talk sulam 62 to the Constitution of India and the most 467 episode long man kalang ng court injil je poji pi don ratum panam na mentioning ripon lo nang itum lamang so channel pen ilitum kipak lang pon nating pen nang itum handa tuning rilo share ponika la pen un alpen tuma channel long kami ini kami pen nang subscribe un bom tha athima ilitum akemang lain lo ilitum ke thek anason ilitum ning langno ne pen ilitum angbong chethan ya tangji la an si ilitum adet jokonji la pen abang putin dame aron atang rights jong si ilitum thega doklu tante mulam sidam na pantami ilitum joki lain lo si pening we bangan itum 5 second tono ado ka itum bandame ajo kemi good night.